Tere! Olen Sirje Nootre, Märjamaa Gümnaasiumi eesti keele ja kirjandusõpetaja ja tahan teile täna tutvustada keskkonda Vaiser. See on huvitav keskkond, milles on võimalik luua eriilmelisi töölehti ja kasutada ka teiste õpetajate loodud töölehti. Kõigepealt lugin ma keskkonda sisse ja oluline on, et me õpetajatena logiksime sisse just nimelt õpetajatena. Minul on konto loodud ja ma login sisse Gmailiga. Variante ja võimalusi on ka teisi. Pärast sisse logimist avaneb mulle töölaud ja ma lähen edasi oma töölehtede juurde. Töölehed saab paigutada ka kaustadesse ja uut töölehte hakkame tegema siit. Klõpsan selle lahti ja esimese sammuna saan valida selle, et missugune mu tööleht hakkab välja nägema, missugune nendest valikutest, mida siin pakutakse, mulle meeldib ja tegelikult on võimalik ka töölehe päise osa ise kujundada, ka näiteks pilt alla laadida. Mina valin praegu siit ühe põhja ja kirjutan ka siia pealkirja, nii et see võib olla näiteks aeg või aastaajad. Kui mulle see kirje ei meeldi, see fond tundub mulle ebamõistlikult paks või halvasti loetav, valima siit vasakult selle, mis mulle sobib ja saan muuta ka värve. Et kas sellise või teistsuguse. Nüüd läheme ülesannete juurde. Kõigepealt saan ma näiteks luua avatud vastusega küsimuse. No näiteks küsin, missugune aastaaeg sulle meeldib. Ja õpilane saab siia vastata, missugune aastaaeg talle meeldib. Siit ma saan valida ka veel seda, et kas ma ootan lühikest või pikka vastust. Ja ülesanne ongi valmis. Siin keskkonnas peab ülesanded ka salvestama, aga selleks, et salvestada, tuleb siin teha enne mõned valikud, et missuguse valdkonna tööga on tegemist. Kuna eesti keelt ega kirjandus siin ei ole, siis ma panen valikuks muu ja samuti tuleb valida ka see, et missugusele klassile see ülesanne on tehtud. No, ma panen siia praegu umbes lihtsalt kuues klass, et oletame, et see on kuuenda klassi töö. Siis tore oleks panna siia ka sildid. Te ei ole alguses küll hästi näha, aga enter klahvi peale vajutades tulevad nad nähtavale. Et siis kui pärast meie töölehte keegi otsib ja kirjutab otsingus eesti keel, leiab ta meie lehe üles. Nii ja nüüd vahepeal salvestan ja lähen edasi. Võtan teist tüüpi, järgmise ülesande tüübi. See on siis selline ülesanne, kus ma esitan küsimuse ja õpilane saab vastata valikvastustega ülesanne. Mitu tundi on nädalas, näiteks küsin ja vastused on siis 168, 127. Ja 152. 168 on õige, siin ma pean ka õige märkima. Ja kinnitan, et ülesanne on valmis. Kui ma tahan nüüd teise küsimuse ja valikvastused siia kõrvale samasuguse ülesande veel moodustada, siis ma valin jälle selle sama valiku ja moodustan järgmise küsimuse. Mina seda praegu teist korda moodustama ei hakka, et tühistan käsu. Lähen järgmise ülesande tüübi juurde. Ja see on siis selline, kus me saame lünka kirjutada vajaliku sõna. Ülesanne siis ka täida lüngad näiteks. Ja ma kopeerin siia ühe teksti ja kohe näitan, kuidas neid lünki tekitada. Tekst läheb natukene siia allapoole. Kopeerin ja lüngad tekivad väga lihtsalt selle numbri või sõna ette, kuhu ma tahan lünga tekitada, panema kursori
Ja muudkui vajutan. Ja loomulikult tuleb hästi läbi mõelda, et missugused sõnad lünkaks lähevad, aga praegu ma teen seda täiesti umbes. Ja ülesandes on võimalik need lünkad näidata siis sel moel, et need sõnu, mis lünkadesse tulevad, ei ole üldse näha. Või on siis teksti pangana teksti all või tuleb see valik lahti nii, et kui õpilane vajutab sõnal, siis ta näeb korraga kõiki lünkadesse paigutatavaid sõnu. Et seda saab valida ja katsetada, vaadata, mis jugune variant meeldib. Ülesannetel on määratud ka punktid, automaatselt üks punkt. Siin nüüd siis näiteks tuleks vaadata, et mitu lünk on ja punkte saab muuta siit samast. Et ma kirjutan siia 4 ja ütlen, et iga lünga ees saab õpilane ühe punkti. Lähen järgmise ülesande juurde. See on pildi ülesanne. Ja võtan nüüd ühe pildi, mille ma olen alla laadinud. Õigemini siis üles laadinud enne. Ja alla laadinud, nüüd lähen selle pildi siia üles. Ja see pilt näeb välja siis selline. Kirjutan siia õpilasele jälle ülesanne, et ülesande näiteks siis, et määra aasta ajad ja tema ülesanne on kirjutada siis siia talv, siia sügis ja vastavalt siis veel suvi ja kevad piltide peale. Ja nüüd valik on siis jälle õpetajal selline, et kas ma näitan õpilasele. Nüüd seda, mis see lünk on kirjutatud, ta ei näe mingil juhul, aga et kas ma näitan õpilasele nüüd tühja lünka või ma näitan ainult sellist mummukest, nii et seda tühja lünka siia üldse näha ei jää. Nii et see on selline kujunduslik küsimus, et kuidas meeldib, kuidas see ülesanne visuaalselt parem välja näeb. Järgmine ülesanne on siis selline, kus saab moodustada paarid. Moodusta paarid panengi siia ülesandeks, aga loomulikult võib see ja peabki see ülesanne olema siis teistmoodi sõnastatud. Siin õpilase instruktsioon ka veel, et mis sa peaksid tegema. See võib muidugi ka tühjaks jääda. Ja no näiteks paarid on siis sellised, et talv ja lumi. Tän järgmise klõpsan siin äärel. Suvi ja päike. Moodustan veel ühe paari. Kevad. Kevad ja lilled. Ja ütlen jälle, et ülesanne on valmis. Ja näete siis välja nüüd selline. Need paar aetakse segamini. Tegelikult saab seda seadistada. Et see vaade ei ole siis igakord samasugune. Väga pikka paaride rida ma ei soovita moodustada, et siis on natukene keeruline neid võib-olla kokku viia, kui üks paaridest on väga ülal lehe äärel ja teine allpool. Järgmiseks saab siin keskkonnas teha tabeli. Kirjutame siia jälle ülesande. Täida tabel. Ja siia veel täpsem ülesanne, kui on vaja. Ja nüüd tabeli mõte on selles, et kui meil on selline ülesanne, kus meil tabelilünkades on väga kindlad sõnad, mis sinna kirjutada saab. Mina mõtlesin siis sellise näite, et näiteks kirjutan siia siis aastaaeg. Ja siia kevad ja siia suvi. Ja siia võiks kirjutada siis kuude nimetused. Nii et näiteks siin üleval võiks siis olla, et algus, siin lõpp ja siia kuude nimetused. Ja nüüd tuleb siis vaadata seda, et see osa, mis näha jääb, et see oleks siis instruktsiooni kirjutatud nii, et instruktsioon on sisse lülitatud. Vastuse võti on see,
mida õpilane nüüd peab kirjutama hakkama. Näiteks siis, vabandust, jah, ikka märts, mitte mai. Siia tuleks siis kirjutada märts, aprill ja mai ja siia olla juuni ja nii edasi. Ja et sisse peaks lülitatud olema siis just nimelt see võtme osa siit, kui õpilane peab need sõnad kirjutama. Praegu jätsin need tühjaks, aga nüüd siin on näha siis, et need peab õpilane kirjutama. No see, selle oleks pidanud ka veel kirjutama siia lihtsalt kuu, et seda ei pea täitma. Nii et seda ülesannet saab teha siis, kui on väga selgelt teada, et mis sõnad siia või mis vormid siia tuleb kirjutada. Järgmine on sorteerimisülesanne ja no, siia võib ära siis kirjutada, et rühmita või jaga või hoopis ülesanda pealkirja. Praegu täidan seda, et meil oleks ta lihtsalt natukene siin näha. Ja panen siis ka näiteks siia, et kevad ja talv ja et missugused on siis kevadkuud, märts ja kui ma nüüd siin klõpsan, siis ülespoole sen jälle kirjutada aprill ja talvekuud siis jaanuar ja veebruar. Praegu rohkem ma rühmi ei loonud, siit alt saab rühmi juurde luua ja panen jälle siis, et ülesõna on valmis. Praegu mina õpetajana näen neid sõnu siin rühmade all. Tegelikult tulevad nad siia rühmade peale pärast. Et praegu ma näen ikka seda õpetavaadet, seda, kuidas ma olen ülesande teinud. Siis on veel selline võimalus, kus saab kirjutada valge tahvli peale, aga ka veel üks selline võimalus, kus ma saan sisestada teksti. Et näiteks siis ülesane loe ja võtan siit selle sama teksti, paigutan ta nüüd siia teksti lahtrisse ja ma saan anda õpilasele ülesande, et loe see tekst läbi ja selle teksti järele näiteks valikvastusega ülesanded panna. Siis saab veel sellesse keskkonda vistutada pilte, videoid ja linkiga ülesanded lisada ja tegelikult on ka tore võimalus embed koodiga näiteks sisuloome keskkonnast võtta ülesandeid. Et siit siis embed koodi võttes saame me kanda selle ülesande teise keskkonda. Nii et sisuloome keskkonnast Viserisse ja ülesan on siia üle kantud. Siis veel, mis on selles keskkonnas tore, on see, et õpetaja saab ka häälega ülesandeid sisse lugeda. No näiteks, kui võtan näiteks selle sama siit esimese ülesande lahti, et siin võib olla siis kas selline variant, et õpetaja loeb ülesande häälega, aga võib olla ka näiteks variant, et lugeda etteütluse tekst, klõpsan niimoodi teksti käima, loen teksti sisse, panen, lõpetan lugemise ja kohe ongi see minu sisse loetud tekst siin keskkonnas olemas ja õpilane saab seda kuulata. Salvestan kogu töö ja nüüd saame siis vaadata, et missugune see tööleht välja näeb. Alati saan ma lehe juurde tagasi minna, seda muuta, parandada, kustutada ja ka ülesannete järjekorda saan muuta. Ülesannete järjekorda saan muuta sel moel, et klõpsan siin ja kui ülesanne on, tahan viia teise koha peale, siis klõpsan seal, kuhu ma ta paigutada tahan ja sinna ta liigub. Nii palju siis praegu keskkonnas Viser ülesannete loomisest. Edasi vaatame, mida õpilane nendega saab peale hakata.